নাম কি? মোহাম্মদ আরাফাত, যাও। তোমার নাম কি? রেকসুন আক্তার। রেকসুন আক্তার, যাও। তোমার নাম কি? আয়াতুল্লাহ। এই, তোমার নাম কি? নুরুল আমিন, যাও। আসেন, আসেন। আসেন, আসেন। নাম কি? হ্যাঁ? হামিদা বেগম, যাও। আপনার নাম? জোহরা আক্তার। জোহরা আক্তার, যাও, যাও। আপনার নাম? তসমিনা। তসমিনা আরা, যাও। এর নাম কি? তোমার নাম কি? নাম কি, ফুতো? নূর হাফেজ। নূর হাফেজ। আপনার নাম? তোমার নাম? নাম? আরিজিনা। আরিজিনা। তোমার নাম? আমি না, আমি না, না, এটা আমাদের। এই, আপনার নাম? সেনোয়ারা। সেনোয়ারা বেগম। আপনার নাম? হ্যাঁ? জিলখায়া। ক্যাম্প কত জিজ্ঞাসা করবেন নাকি? আপনার নাম? তোমার নাম? জান্নাত আরা। ধ্বংস করছো। আপনার নাম? শওকত আরা। হ্যাঁ, যান, যান, সামনের দিকে যান। এই সামনে যান, সামনে যান। আস্তে আস্তে নাম হলো। তোমার নাম? শওয়ারা। তোমার নাম কি? নাম তো লাইটটা এদিকে ধরেন। নাম কি? তোমার নাম? কি নাম? তসলিমা। তোমার নাম? হ্যাঁ? হাসিনা বেগম। তোমার নাম? নাম কি ও হালা? করিম, হ্যাঁ? আসিয়া। করিম। আসিয়া। আসিয়া। তোমার নাম? হামিদা। তোর নাম? শরীয়ত। তোর নাম? মোহাম্মদ নূর। মোহাম্মদ নূর। তোর নাম? আমার নাম নূর কামাল। নূর কামাল, যাও। তোর নাম? মোহাম্মদ নূর। তোর নাম? সালমান। আর ভিতরে লোক আছে নাকি? দেখে নাও। নাই, নাই। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muntu kessú ferecani zahir goijjum, óito fare añí kúciyó zahir goijjum. Aziyar tarík óilde 20 tarík, 11 mac 2024. Onora foila cúrur mazé ziyán niki video sai felaiyó, yían WhatsApp ot deikkó, ar eçé añár muúntu no deikkó. Yíanor sombonde kessú hotá hoiyúm. No honikiyóre gail diyúm, no honikiyóre bura bála hoiyúm. Kessú hotá hoiyúm de, añárar koumor dólban baingge. Dólban baingge de yíanor mazé dólban di faribólla, ar di faribó né no faribó, yíanor sombonde kessú hotábattá hoiyúm. Onora só, zetará niki maiyafuain biyaiyé, Bangladecór muhajir kemot mazé maiyafuain biyaiyóre zetará niki giyé, ítara ar zonor decóttun kessú sáaijjo modot ókkol gorédde, íin loiyóre dua hábaiyóre nofarédde, añárar zerfuain ókkol, añárar maa ókkol, añárar bóin ókkol, ebbere maa bafe hondilla gorí sonó mekap mukót di, nekaforé ene bañdí, bañdá bái, úde sok dunúa dahá zaban gorí, engorí Malaysia duñrai dibolla bóli, aziya e dólban ibá báinge diya. Maiyafuain só ibá. Te engorí aré aiyédde, endilla nekap bañdát Malaysia aái farenné? Aññí ek lombor maa bafottú sual gorídde, zerfuain biyaiyó de, zerfuain añár feçót asé. Tóile aññí yó biyaiyí, aññí yó endilla zerfuain inoré, zerfuain inoré, zerfuain inoré añáttuno ador muhábbot lagedde yíanolla bóli, añár zerfuain dóna lagedde tálla bóli, aññí tuáñra zine niki zerfuain biyaiyó, aññí inoré ekkán hotá hoiyúm. Ar zendilla nekap bañdí cúndor gorí fisóttu fittóilla diyóre, zendilla niki ar zonor hátor mazé tulí dór, forfurúc uggúar átot, ar uggúa moddor átot. Íbar mazé íbaye maiyafua íbaré engorí aníbo né endilla? Onora hoi faro aníbo né no aníbo. Tóile aññí yíanor mazé no hoiyúm. Ar yíar baade Malaysia hodúne anódde báiyain hodún asó de yá, yá keéngoríba? Uá tó Baforó eçe accíl de, Bangladecór muhájir kemot accíl de yá, video call ma, saide zanu, saide zanu, en en gorí faijjó. Yá tuáñrar mar héñça saiyó. Yá tuáñrar mar video call mari baade tuáñrar mar héñça gán saiyó. Hotá buzí faijjó né? Ze tará niki Malaysia anór, yá añárar maa boinain, aññí Bangladecór refore beci cúkuriya gorí, ebbe dóriyoré hañththaire golaiyóre de tolla. Tuáñra ki saiyóre anódde? Eçé samila dór, samila ebbar. Salonor decir mazé samic golai di, óttan hái felaiyé. Mane beggúnoré, ezzon no. Baade yíantu arekkánot diyé, yíanot ek samic maijjé. Yíantu arekkánot diyé, yíanot ek samic maijjé. Yíantu arekkánot diyé, yían ek samic mari Malaysia foóñsai diyé. Foóñsai diyé din, foóñsai diyé, foóñsai no de din mori giyé goi. Óine, eçé honó kaár denne? Ó Malaysia anódde goru sudó ókkol, gorur fuain ókkol, ó damic ókkol, eçé ki kaár dedde né? Eçé ki cúndor soli faredde né? Eçé ki ham horos asé de né? Eé? Manúic hodún aníyoré eéngorí rasta rasta dorbodor goródde turá. Eé? Inor juab hone dibo? Kiyólla goródde in? Anódde ítarare hoóidde. Eé? Irup decót zaitagói, beçi uggúa aníyoré baade Irup decót zaitagói, lati háibolla beçi aindór. Azzú laadde. Irup decót giyé de eçé, beça beçi giyé de eçé, cótor mazé 30 parsene zamair kodor dedde, iya beçar kodor beçare dedde, beçir kodor beçire dedde. Óine? Aró 70 parsene lati hádde beçainde. Yían zano né turá? Eé? 30 parsene beça beçir doribanoma zindila niki córiyote ador muhábbot asé, íin asé de. Beçaye beçi kúalai no farer, beçiye beça kúalai no farer. 70 parsene, ar 30 parsene kúalai faredde. Kiyólla eéngoríyoré foñte foñte samic maribólla, ó salonor, ó decir mazé samic maribólla kiyólla iín goródde? Eé, keén óiye de goródde? Eé, turáttu ki óiye de? Eçé ami nái, eçé hoijjar duan nái. Ó geramot zo, gang saide zaiyóre, eçé hoijjar duan asé. Hoijjar duanot zo na. Kiyólla añárar maa boinain hodin eéngorí kemottú nelaiyóre, eéngoríyoré rasta rasta kiyólla gorí felodde bazi ókkol. Acá gorídde tuáñra índila ham nogoríyoré zodi nizor zindiganiré, ó tuñí goríba hoilé, gorór hoilé, índila mobaile hotábattára hoi cánti loiyoré, índila goríyoré tuáñra yiánoré giya goríba bóli acá gorír. Iínor mazé añárálla, onorálla, beggúnolla ijjotor uore ulustán. Ar añára onora ziín niki thiañ dir, iín añára thiañ diyoré añáráre maribálla hátiyar kina baidde. Hotá buzí faijjó né? Añárar ziníc, añárar áta, añárar gín loiyoré añáráre maribálla kouwot dola gorí didde. Mogóre, Yahudi Nosoráre. Toi yíanolla bóli hoóidde, mor báiyain, Allar waste onora faille e ziníccanottú basi tákiba. Yárbaade zaiyóre abbar zaiyóre aññí Bangladecór muhájer kemor mazé onora ziín niki zerfuain biyaiyó, onora zodi hábai no faille Allar hañsé dua goró rizikolla. Tuáñra zodi góror mazé gaza thanile, nuáz dua noforiyóre, tuáñrar fuain sáindor, beçi fuaindor rizikore salsiri gola dibo né? Nodibó. Yíanolla bóli tuáñra eéngoríyoré duk fodde. Ar tuáñrattú bidec adde Malaysia, yíanor uore tuáñrattú ki iman aigiyói? Tuáñra ódor mazé zodi tuailé rizikore faiba de yíanor tuáñrattú biccác ekin hóde yían uçí giyé goi. Toi yíanolla bóli aññí tuáñráre Allar waste, onoráttu yíanottú aññí maf sai, onora meérbani gorí, onora faille nizor fuzzí aindóre ar zonor hátot behálaili tuli nodiba bóli aññí acá ummid gorír. Beggúnoré añár torfóttu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyó ókkol saité mone óile añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.